baby now. Junction here. I hope say your motor no dey, you know na. Fine girls, how far na? We dey fine o. Ah, where una dey go na? We dey go GRA o. Ah, no wahala na. Me, I be good Samaritan. I do good for a living. Okay. No shaking. Driver, you know say carry fine girls, no too, you know na. Just be going. I will take care of your transport. I will pay. Pay for them. I will pay for them now. I will pay for them. I know your transport is no more than 1K, but driver, hello, you look hungry. Just take that 1K out to their transport. And this 1K here, you guys should just, you know, Thank you. buy something. I do good for a living. Thank you. Yeah, driver, open the door for them. I do good for a living now. Yeah, here is okay. Here is okay. Yeah, here is okay. It's okay, driver is okay now. Driver of nowadays, you people don hear is okay. Your money. Yeah. Ah, where you dey go now, your money? What? Your money. Money for what? Ah, you no go pay me for where I carry you from? Okay, I don forget. You know say I don pay for those girls now. I don pay for them. As good Samaritan wey I be, I don pay for them. Yeah, my man. Oga, come o. That one you pay for them no concern me now. You pay for them, you no pay for yourself. I go still pay for myself. No, na free. You think say you dey wise? Na you be good Samaritan, no be me. Na you be the good Samaritan. Me, I no be the, I come to Okay, don't worry, we'll settle this matter now. You know say you dey always pass this street. I know your car well well. By tomorrow, I will give you your money. Oga. I will give you. Oga, I no wan vex. How na? I no wan vex. I feel like me, my own no good. Me, Oga, leave this thing. Oga, I no wan. I go comot my teeth o. You go comot my teeth. Calm down now. Give me my money. I just pay for those girls. Give me my money. I'm very stupid. I'm very foolish. Give me my money. They take me rubbish. I just help those girls. Now why you do like this? I know them. You enter motor, you see girls for back. You no allow me to pay for yourself. Wetin be your own? See, Oga, Oga. I no want anything. Give me my money. Oga, you are making me to shout. I no want anything. Come. Good Samaritan no dey shout. Oga, calm down now. Ah, ba. Something wey bad for Oga, see, I no talk say I no go pay you. Just pray. Oga, I go pay you now. Why you do like this? I go pay you. Oga, calm down. Oya, see what will happen by tomorrow. No dey tell me that thing. I no know you. Come, come. God have mercy upon us. Come on, come here. Oga, see, Oga, I go fight you. See, you go, Oga, I go fight you. Enter the bush. I'm just leaving. Enter the bush. Oga, I'm just leaving you because I don fight. Oga, I'm just leaving you. Oga, see, I'm just leaving you. I don fight. Idiot. Give me my money now, I go come punish you there. Sorry o, sorry o. Olosho like you. 70 years old man.